Ahi in Messiah ahihna teci cih thulu tuni-a i sin ding i lesson hi ei guai. In lesson lina, quarter lina, lesson quarter lina, lesson lina hi ei. Lungdam ei. Leitung pumtuam a om Zomite Topa thupha hi ei. Lesson kikum kik thei ding i hih manin ah Topa tungah lungdam ko hang ei guai. I lesson pen tun lesson quarter li hi hiau maw. Quarter lina, lesson lina. Khazih Messiah ahihna teci cih thulu hi ei. A taktakin bang hang hih thulu kul ai diam na ngaihsun hiam? PowerPoint na na etsak lecin maw. Hih lai-ah Nathaniel theithek nuai-ah thu ngen ai ve. Bang hang a thu ngen ai tam? Bang lunggulh ai tam? Na phawk kha hiam? A taktak a nang zong Nathaniel danin thu na ngen kha hiam? Ama theihnop pen Messiah thu hi in. Tua mana a thunget laitak zong Topan mu aina. Peter te unau zong Andrew le Jonah tapa Simon a cih. Hihte mit a mu a teci pangte uh hi. Tua manin en le hang i kam ngah ah, en le hang kam ngahna en le uh cin a man takpi kong cihna mi khat peuhmah in tui le Kha Siangtho tawh a suah kei leh Pasian kumpi gam sungah a lut thei kei ding hi. Hih pen kua kianga a cih aina aita? Nicodemus. Nicodemus hi hin hih lesson sitna dinga bang dia hihte kul ai tam? A thulu ah pai kik lecin Messiah, Khazih pen Messiah ahih takpina teci pangte ai ve. Hih Nicodemus te zong mimal a mu lawng in Messiah hi. Nicodemus bangin Messiah ci loin kamsang khat a a na san ai ve. In a hang hih Nicodemus hi pen mihau Sanhedrin te lakah ahih manin a sih dong singlamteh tung pana a vuite lakah amah kihel hi ei. Joseph Arimathea tawh amah tawh Zo nungzui Johan tawh. Tua mana hih Nicodemus kiangah Topa Jesu in bang na ci a, a man takpi kong ci in ah, mi khat peuhmah in tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh vantung gam a lut zo kei ding hi. Bang a cihna ahi a, tui le Kha Siangtho tawh suak lo pen gupna ngah lo ding cihna ahi ve. Tua in tua manin hih takah Topa Jesu Messiah ahihna Honpa sathau kinilh AD 27 kuma a kituiphum nipi kal 70 a bei ma deuh a, a kituiphum Daniel i genkholhna a tangtunna na hi. Tua manin hih i Topa Jesu le Nicodemus bang in nang le kei kiangah bang hong gen hiam cih leh, a taktak a maw, Topa Jesu pen hih leitungah hong kum takpi a, nungzuite in ci tangtang ahi ve, a aw ka zak uh, ka mit uh a ka muh uh, ka khut uh a ka lawn uh thu hi, ci tangial uh ahi ve. Tua manin tua thu hong gen ding hi ung, a ci uh ahi ve. In hih taka Sabbath ni-a sim le hang, a kipat cil panin a om khinsa ngaihsun lecin, kote in ka zak uh ci ahi ve. Mit tawh enin ka muh uh ci ahi ve. Khut tawh ka lawn uh, tua nuntakna thu tawh kisai note kiangah kong tangko hi uh hi. Tua nuntakna hong kilangin kote in ka mu uh a, teci pangin note kiangah kong gen uh hi, ci ahi ve. Tua manin hih takah Jesu thugen cilna pan kipanin ah maw, Johan amah tawh omkhawm, Messiah ahih lam zong thei ahi hangin a teci panna ah ama gen bek mang lo lailai in midangte gen tampi zong panpih in Jesu Messiah hi a, Honpa zong hi a, leitung mi khempeuhte a dinga a kithat, leitung mite mawhna khempeuh a puakhia Pasian tuuno hi zong ci ahi ve. Ngaihsun lecin a tel dan uh maw, bangci dia a kammalte uh, nungzuite kammal hi Johan kammal pen, i maw, ka mit uh tawh ka muh uh, ka bil uh tawh ka zak uh, ka khut uh tawh ka lawn uh thu hong gen hi ung ci hi ei. Tua manin na upnop, tua i upnop kei lailai le bel ei thu ci ni maw. Tua manin maw, hiah Khazih in Messiah ahihna tecite a sin i ve. In i theih ding a maw, Sunday ni-a pen Messiah tangthu, nihna tuuno, Pasian tuuno, a banbana one Tuesday ni ciangin, Messiah ahih takpi zia cihte Friday ni-ah sin ding hi hangin, Johan, nungzui Johan teci panna, Tuiphum Johan hi zaw, Tuiphum Johan teci panna en ni aw. Tua pen Sunday ni-ah Tuiphum Johan in a taktaka Topa Jesu Messiah hi, Pasian Tapa hi cih a theihna sutsuk ni aw. Khatna a Sunday ni-ah pai le hang Khazih Messiah ahihna teci maw, na sim lecin, ka nunga hong paipa ama khedap khau sut ding nangawnin ka kilawm kei hi ci ahi ve. Ngaihsun aw maw. Johan in thu hilhin mi tampi takin um in kituiphum in kamsang Messiah na hiam ci-a dong uh ahi ve. Hi keng ei. Kei nungah hong pai ding pa hi in maw, ama khedap khau sut ding nangawnin kilawm lo hi ing ci ahi ve. Messiah Topa Jesu thu a tangko kamsang Isaiah i genkholh ahi ve. Tuate khempeuh kamsang Isaiah in BC 600 lai peka a na genkholhsa hi ve aw. Johan hong suahna zong miracle hi lai maw, tuiphumpa Johan. in a pa Zekhariah in a up loh mana a suahkhiat dong, a min phuah dong pau thei lo ahi na. Tua hi in tua pen hih Messiah ahihna teci a pangte na umna, man lelin na ngaihsun teina ci ni aw. En tua mana hi takah Jericho le Jerusalem khua tawh a kinai Bethabara a kici munah Johan in Jesu tuiphum hi ci ahi ve. En tua lai-ah mi tampi hong pai-in a kituiphum uh hi. Tuate lakah laitheite le Pharisee te zong om hi. Dawimangpa zong om hi. Hih lai-ah en ni maw, dotna khat tawh. Sorry. Amaute in Johan kiangah Messiah na hi hiam ci-in dong uh hi. Amah in ka hi kei hi. Kei pen hi lo hi. Messiah hi lo hi. Messiah hong pai ding ci-a tangkopa hi. Mite in Messiah a theih nadingun a tangkopa hi ci maw. John in Jesu a gennate hih lai-ah en ni maw. I theih dingah Johan, tuiphumpa Johan, Sunday bup a a teci pang ahi ve. Sunday bup in a gen nop bang ahi tam maw? A taktak a ka khut a ka lawn uh, ka mit a ka muh uh, ka bil a a aw ka zak pa uh hong gen hi ve ung aw, hong hawm hi ve ung aw, ci ahi ve. Kician maw? Tua mana i upmawh mawkmawk hi lo, a piang thei ding cih zong hi lo, a piang takpi, nungzuite in lawng kei, zak kei, mu kei cih thu. Tua mana Johan in ama muh bang hong tangko ahi maw. Tua mana hiah Johan i muh dan, Johan a lian 1 a neu 27, 33, a neu 34 te ah na en leucin, khatna Johan in hong pai ding pa tawh tehkakin amah bangmah ahih loh zia kitel mahmah hi. Tham lo in ah aman Jesu tui sungah phum kha hi. Jesu in Kha Siangtho tawh hong phum ding hi, ci-in gen hi. Jesu maw Pasian Tapa hi. Johan in teltakin kawkin genkhia hi, ci ahi ve. Hih lai-ah Johan in mihonpite kiangah a gen ahi ve. Jesu kua hi hiam? Pasian Tapa hi, ci pah ahi ve. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in kei hong hilh hi, ci hi aw. Na tuiphumpa, vantung pana va hong kumsuk ding pa hi, ci-in hong hilh hi. Kha Siangtho in nang hong koici hilhin na um a, ngaihsun sin. Hia Johan in Kha Siangtho in hong hilh hi, ci ahih teh, Kha Siangtho in koici hilh dingin na um a? Mi pumpi in pai ding maw, a bil a gingsak ding maw, bang maw, thei lo maw? Topa Jesu in hong cing Kha Siangtho na khasiasak ken ci ahi na. Kha Siangtho in koici nasep a, a kimu ngeina, a taktak a Kha Siangtho nasep pen i conscience pan hong hopih hi aw. I tel dinga hong hopih. Ka nau Mung tawh khatvei kiho. Dotna hong dong in ah, Abraham pen Pasian in ah a sap lai-in bangci sap ahi a, awging tawh sam ahi a, a mel tawh sam ahi a, manglam tawh sam ahi a, hong ci ahi ve. Ken bangci dawn ka hiam cih leh, Lai Siangtho in bangmah a genna om lian lo. Pasian in hopih, Pasian in gen cih bek hi in. En bangin bangin hi ta leh tuate dotna i omsak khol loh, i dot loh met zaw. Bangci lamin, bangci lamin sam ta leh Pasian in sam hi ziau ahi ve. Hia Kha Siangtho in hopih in, Kha Siangtho in gen hi cih zong, nang le kei zong Kha Siangtho in hong gen na telna. Ngaihsun lecin, Sabbath ni-a na ki-awi het loh voksa semte bangin Sabbath ni palsat a voksa i lawn pen i lawntung i lungsim pen na mahmah hi. Kha Siangtho in hong hilh ahi ve. Ngaih mahmah lai ahih cianga limtaka kiza. Ahi hangin awlmawh kei in ah a sep ngei in sem in hih lecin kingeina seh ta lel in, voksa zong voksa dana ngaihsun loin van dana kingaihsun ci uh ahi ve. Tua mana Pasian in hong hopihte, Kha Siangtho in hong hopihte conscience tawh maw, i ngaihsutna tawh hong hopih hi aw, Kha Siangtho in. Tua mana Kha Siangtho ciaptehna a cih pen i taltang ah hong hopihna, sapi ciaptehna ahih kei leh Pasian ciaptehna i neih nading pen i tal maw. Tun a ban pai le hang, Monday ni-a en sin ni maw, Pasian tuuno, Johan a lian 1 a neu 29 a zing ciangin hong pai, Johan in a muh ciangin, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno hi, ci ahi ve. Aman Pasian tuuno hi cih bangci thei in na um a, Pasian tuuno hi ci ahi ve. A theihna om ding na ci na. Nang le kei i kiangah hong pai leh Pasian tuuno hi ci i thei dia. Abraham le Lot zindo dan en lecin, vantungmi tuak do kha uh ahi ve. Vantungmi cih a thei a, a do hi lo lailai ahi ve. Tua mana nang le kei in zong vantungmi thei lo kha in i paisuaksak kha ngei dia. Tua kidop mahmah ding maw. Tua manin en le hang, dotna bang hangin Johan in Jesu tuuno tawh gente hiam? A hang pen maw, kamsangte Lai Siangtho sung sim mahmah hi cih kilang ei. En lecin maw, khatna, Topa Jesu a thatte in zong kamsangte Lai Siangtho sim hi leh that kha lo ding ahi ve. Hosea sung khawng, Dan Judah sung khawng, a lian 9 sung khawng sim kha hi leh Jesu pen that lo lo ding uh ahi ve. Kamsang Dan Judah lai a lian 9 sung sim lo ahih cianga Jesu hi kei ci-a that uh ahi ve. Tua manin hih takah Johan in zong Pasian tuuno a cih pen nambat khat kamsangte lai sim hi ahi ve. Nang le kei in zong kamsangte lai, Lai Siangtho hong i sim kei le maw, thei lo ding hi hang ei. Thah dinga kipaipih tuuno bangin amah kipaipih hi cih pen Hosea 53 a neu 7 khawng sim ahih man ahi ve. Tua mana tamveipi leitungah amah mah in a khut nga a ci ve. Biakbuk ah pai in amah mah in tuuno tungah a khut nga in a mawh sut in tua khit teh a tuuno that ahih mana tua nuntakna a nei khat a gawl a at lian ciang maw, nuntakna a siat dan na sa pan tel velval. Aw, Pasian Tapa mawh nei lo khat kei tang ding a hong si. Tua mana leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno a cih maw. In tua hih kamciam koi pan hong kipan hiam? Mate lian 10 neu 45 te, Roma a lian 5 a neu 6 te, Second Peter masa lian 2 a neu 27 te en le hang. Hih Piancil a lian 3 a neu 15 ah hih banga kamciamte koi pan hong kipan a, a kipatna pen Eden huan pan a ci ve. Maw, na en le cin Eden huan pan Piancil a lian 3 a neu 15, nang gul, na suan le na khakte le numei suan le khakte tungah kidona ka koih ding a, amah in amaute numei suante a khetul na tuliam ding a, amah in na lu hong tuan zan ding hi cih ahi ve. Dawimangpa le Topa Jesu kido nading genna hi in. Marka a lian 10 sung bangah Topa Jesu pen mite nasem ding a hong pai ve. Mi cimawhte huh ding, mi cinate damsak ding a, mite nasem ding a, ama na mi in sem ding hi loin mite nasem ding a hong pai hi in. Roma a lian 5 sung bangah midik tang ding a si ding mi haksa kha ding hi. Ahi hangin midik ta ding a si om kha thei ding hi. Ahi hangin Topa Jesu pen mi mawh nei, mawh nei i hih laitakin, ama galte i hih laitak ci ta zen hi ei. Tua manin ama galte i hih laitaka ei tang dinga hong si hi cih Roma in na gen ahi ve. Peter masa lian 2 sungah bel in i mawhnate aman singkhuam tungah pua in maw, ama liamma hanga ei a dam hi hang ci ahi ve. Tua pen nang le kei in i theih ding Lai Siangtho sungah dotna a ban en le hang, bang hangin John in Pasian tuuno hi ci thei hiam? Hiah a phi ah en a cin, khatna ah Kha Siangtho in hilh a ci ve. Nihna ah leitung mawhna puakhia ding hih pa ahi. Thum a dotna, tua bang ahih leh tua i theihna in bangzahta in thupi hiam? En le hang maw, nang a ding le kei a dingin Johan in tel mahmah maw? In Pasian Tapa hi, leitung mawhna puakhia hi cih tel ahi ve. Tua nang na telna, na tel le na telna in nang tungah bang thu hong piang hiam? Hih Monday ni a dingin i maw, Jesu na umna, Jesu na sangna, dotna simple mahmah maw? A taktak maw? Jesu na up le maw, na nuntakna a kikhel le bek, a kikhel kei le na zuau dawite upna bang hi aw. Pasian thu um in lunggulh ing na ci hang, na nek na dawn na khel het kei a, na kampau na gamtat hong khel kei le maw, na zuau. Pulpit tungah ki-ap to. Ka nauten pawlkhat in hong gen. Pulpit tungah bel kap nei nai sam ve ung aw. A hiang ka ciah ciangun inn ah kitawng kei ung ci ahi ve. Ngaihsun o, biakinn sunga bek piangthak in pusuahte a ngei a ngei tet Pasian kiang pan hi het lo thei. Jesu na muh khak taktak le maw, na nuntakna kikhel ding hi e. Nuntakna kikhel lo Jesu mu na hih leh, sorry, kong en keng ei. Tua Jesu pen Jesu zuau hi ding ahi ve. Pulpit tunga om bek pa hi ding ahi ve. Na nuntakna hong khel kei le maw. Tua mana hi takah a gen ve. A nuntakna khel ahi ve. Hih lai-ah Jesu a mute maw, a nuntakna kikhel hi aw. Nuntakna kikhel lo upna maw, dawite upna. Tua mana mawhna hanga sih ding pan hong hon thei dang khat beek om lo. Tuuno ta biakpiakna bek hi a, a taktak pen Jesu ahi ve. Israel mite suahtakna zong tua hang bek mah hi e. Tua manin dotna khatah Jesu na up takpina in na pum sungah bang hong sem hiam? Hong khel kei leh hih Monday ni-a maw na ciamteh lecin, Monday ni-a a point ding maw, Jesu na mu na kicih hang, na nuntakna na nek na khel kei a, na pau na khel kei a, na gamtat khawek na khel kei leh na muh pen dawi hi thei. Na biak pen dawi mangpa hi thei. Za nuamin za dah lecin Jesu a mu khate maw a nuntakna kikhel hi e. Tua ahih manin pulpit tunga na kah leh zong na nuntakna kikhel leh Jesu hi ding ahi ve. Pulpit tunga kah in a, kap in a dente inn ah na ngei a, na ngei lel bel maw, na muh pen tua hong kapsak pen Jesu hi loin na Pasian dawimangpa hi thei ahi ve. Tua mana i hih lesson in hong hilh nop i thupi ngaihsut kul maw? Nungzuite sama lawm le gualte tawh bang khatna ci ni. Tuesday ni-ah John, tuiphum zawpa John in a nungzui nihte kiangah Topa Jesu a gen liante a nungzui nihte in zui lian uh ahi ve. Tuate kua le kua ci a leh a zing ciangin a nungzui nihte in John thugen zak uh ciangin thakhatin Jesu a zui uh hi. Kuate hi ding? Tua a nungzui nihte kuate hi ding? Peter te unau a cina. Na theih ngei kei leh hih Tuesday ni-a pen ah, a taktak a nidangin kithei khol lo maw? John in leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno a cih lian cianga, aw, tua dan ahi leh ci-in pheksa a zui pen Peter le Andrew. Peter pen Petros, suangtang neu cihna hi. Petra ahih leh rock, suangtumpi cihna hi. Tua manin Roman Catholic te bangin nang Peter, nang tungah pawlpi ka lam ding hi ci-in um uh ahih mana Peter han tungah Saint Peter Church lam uh ahi ve. Ahi pah dia. Ngaihsun o maw. En, dotna khat ah dong lehang, John nungzui nihte, nihna, Jonah tapa Simon aw, ci-in na min Kepha kici nawn lo ding hi. Kepha hong kici ding hi. Hih takah Jesu in bang hangin, bang zong na hi hiam ci ahi ve. Hih lai-ah a taktak a Tuiphum Johan in, hih pa in leitung mawhna puakhia Pasian Tunu a cih ciangah a nungzuite Peter te unau, Peter le Andrew in pheksua zui lian, a zuih lian ciangah Topa Jesu in kilehhei in, no ko bang zong na uh a ci ahi ve. Koi ah na inn koi lai hiam? Topa na inn koi lai hiam ci. Aw, hong pai uh, hong en uh ci ahi ve. Hih lai-ah Topa Jesu in nang zong Jesu na zong na, i nuntakna Jesu i zong na, i zui na, i zuih laitakin nang bang zong na hiam hong ci leh nang bang ci ding? Jesu in hong dong leh bang na ci dia? Nang dingin kituat lecin, Zahia Andrew le Peter kiangah, hei, no bang zong na uh a ci hiau ahi na. Nang kiangah hong ci leh bangin na dawng ding a? En lecin maw, Jesu in hong dong ahi ve, nang le kei zong maw. Bang hangin kikhawm na, bang hangin sumpi pia na, na lametpi pen bang hi mawk hiam hong ci leh bang na ci ding hiam? Ngaihsun o maw, i kikhop biakinn i pai pen bang hang hi ci ding? Sumpi i piak pen bang hang hi ci ding? Thu i nget pen bang hang hi ci ding? Tuate in khiatna a nei na, vantung i ut takpi mah na, i ut takpi na i lah theih nading a om dia maw? I PowerPoint na en kik o leh, in tua laitakin ah nungzui nihte bangin, koi ah teng na hiam, bang sem na hiam, amah kua hiam? I theihtelna in nang le kei a dingin bang phattuamna hong pia hiam? Andrew in Jesu mu masa in, tua ciangin a sanggampa Peter sam maw? Peter Jesu kiang hong tun ciangin Jesu in, na min Petro kici ding hi. Petro a khiatna in suangtang cihna hi, ci ahi ve. In hih lai-ah, hih Tuesday ni-a pen ah, bangci dia, a mu, Jesu a mu khat in a lawmte sam, Andrew in a sanggampa sam. Thupi maw? Hei nang, ken theithek kung nuai-a na om lai pekin hong thei ing e a cihte Pasian ahihna tel semsem maw? Topa Jesu in Desire of Ages sungah, tua a muh pen, vantung pana a mu hi ci ahi ve. Tua manin, hih takah nang le kei in zong thuman i muh le maw, i thumante i hop ding, mi kiangah i gen ding, a thei nai lote i theihsak ding. Tua pen Topa hong lamet hi ei guai, tua i gen thute khong zong na na hopkhiatsak uh leh Pasian nasem hi lian uh ci. Midang a sam a, midang na theihsak uh leh maw, na khak zahzah uh, na theihsak zahzah uh, na hop zawh zahzah uh, Pasian nasem hi lian hi uh ci. Tua khat kitheisak ni na, Wednesday ni-a pen ah midangte Messiah kiangah puak ci, dena mah tawh a kizom hi dingin. Hi takah Johan a lian 1 a neu 45, Philip Nathanael kiangah, Mosi in thukham sungah a gelhpa ka mu hi. Kamsang dangte in zong a gelhpa Joseph tapa Nazareth khuami Jesu hi, ci ahi ve. Philip le Peter te pen amau unau Bethsaida khua teng uh hi. Philip kiangah Jesu in, "Hong zui in," ci. Hia Bethsaida i cih pen Topa huhna tawh kei bang va pai ung in, Galilee kim teng maw, Galilee bual kim teng, Bethsaida bual ah va pai. Ina, Bethsaida teng, Peter le Andrew te tawh amau a teng khawm khua khat uh hi, ci ahi na. Tua takah Nathanael i cih pen Bartholomew, ngaihsutna, Nazareth khuamite gitlohna tawh kidimin migilo hi, ci-in. Tua mana mipil, mihing pilna pahtawi ding sangin ama muhkhak thuman thutak tawh a nungta nuamzaw hi. Tua hi, no kei le hong pai o, hong en o, mu hi, hong mu in, ci ziau. I gen theih kei le zong tua kici thei na ci na. Tua bangmah in Nathanael zong pai takpi Jesu tawh kimu hi. In hih lai-ah khatvei Mark Finney gen thu khat zong om in ah, pau thei lo khat in mi khawnvat in, a khawnvat ciangah mi in bang cia nang pau thei lo napi khawnvat na hiam ci-in, a radio tawh pai in, a radio ensak in, Mark Finney thugen ngaisaksak, ngaisaksak in, a tawpna teh Christian suak a cih banga, tapidaw hong suak, Seventh Day hong suak cih bangin. Hih lai-ah zong Nathanael hih dan pen bangci Jesu musak in, Jesu ensak in, amau hong pai o, hong mu o, hong za o, ci lel uh hi. En tua pen en i theih ding khat ci ni. Tua khit teh Nicodemus i tangthu en le hang, Nicodemus i teci panna en le hang maw, Messiah muhna, Pasian Tapa. Nicodemus zan kala Pasian in a Tapa tungtawna gupna i ngah nadingin a Tapa leitungah hong sawl hi cih pen Nicodemus i muhdan hi. Hih lai-ah Nicodemus zong a sih dong a zui khat hi in, nuntak kikhelpih lian. Nicodemus upna pen nambat khat, Jesu pen Pasian kamsang hi ci ahi ve. Nihna, Messiah hi lo ding e. Thumna, na lamdang bawlte pen bel Pasian kiang pan hi cih bel tel e. A lina, nuntakna kikhel lawh tham hi. Hih lai-ah a thupi mahmah, i nuntakna kikhel pen thupi maw? Jesu in mi khat peuh in a suah kik kei leh gupna ngah lo ding hi cih pen a thupi mahmah khat ci ni. Aw, i pau a puaina a kuamah dawk lo na ngai ua guai. Hoihtak hong gen ning e. Nicodemus i telna pen Pasian in a Tapa um mi khempeuhte kisia lo a nuntak tangtona ngah nadingin a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite it hi cih pen Nicodemus tel dan hi cih ahi ve. Amah pen thuneihna a nei makai khat ahih manin Jesu in ama thuman tangko dingin deih hi. Nicodemus in damdamin Messiah hong tel toto hi. Singlamteh phung hong tun dong damdamin tel toto hi. Tua manin hih takah i power point hong dawk het kei a, blue pen Nidang ciang thei ding. Ok, hi takah i lesson in hong gen thute a toma i theih dingah bang hong gen nuam hiam cih leh, Nicodemus hi ta leh, Peter te unau hi ta leh, nungzuite khempeuh in ah a muh bang, a theih bang, a zak bang hong gen uh hi in maw. In tua pen amau a zak uh teh i etteh dingah i nuntakpih ding. Nuntakna kikhel lo upna maw, te, sorry, i maw, nuntakna kikhel lo pianthakna maw, zuaupi hi a. Tua manin na nuntakna hong kikhel leh Jesu hong lawng taktak leh maw, Jesu hong itna tel taktak leh te maw, na nuntakna kikhel lo om lo, na nek na dawn kikhel lo om lo, na nek na dawn kikhel tuan lo, na kampau mupau kikhel tuan lo, gamtat khuahek kikhel tuan lo, nek le dawn kikhel tuan lo. Tua bang upna maw, na zuaupi Pasian kiang pan hi lo. Tua manin Jesu a lawng kha khempeuh maw, a nuntakna kikhel hi aw. Na hawmkhia in aw, Topa'n thupha hong